Ассаламу алейкум, достар, сіздермен бірге Макс Кизеткеу каналы. Достар, біздер бүгін сіздерге битва отряд Калахари режимінде только оттяжку беріп үйренеміз. Давай, говорит, бог да вот. Достар, кеттік ал, біз оттяжка мощный беретін. Ема, менде сетка тупак боп қалдасына кеттім. Достар, жарайды, бұл жерден шығайық, көп сөйлемей. Достар, мощный оттяжка беріп дайындаламыз. Әрине, мен бұрыннан оттяжкам өте қатты берілмейді. Бірақ енді қазірден бастап мен дайындаламын. Өзіме тренировка жасаймын. Почти солай жасап, короче, мықты оттяжник болуға тырысамыз. Әрине, ол өте оңай емес, достар. Бұл жаман сет қатып тұр. Дейді сотқада қатып атыр, достар. Әрине, мен жай ғана оттяжка беріп дайындаламын. Бұны анау мынау әңгіме жазбай қойыңыздар, достар. Ботсын, чортсын демеңіздер, достар. Себебі менде сет 900 пинг, 345, 400 почти сондай істеп тұр. Пинг норм болған кезде тағы да осындай рубикалар жалғастырып, мықты оттяжкаларды көрсетіп, сіздерге дәлелдейтін боламын. Просто дәлелдеймісіздер. Менде пинг несі өте жаман ұстап тұр. Оттяжка берген мүлдем ыңғайлы емес. Почти. Көріндер ме, достар, кетпейді. Элементарный, керемет оттяжка беретін жерден кетпей тұр ғой. Нем пәле, ебай. Достар, пинг қатып атыр, короче, ренжімеңіздер, пинг қатып атыр. Жеңіл қалсақ та, дәл осылай жаттығып, достар, пинг қатпаған кезде бәріне хедшот беруге тырысамын. Прям полностью. Бұл біздің рубрика, короче. Жаттығу, достар, деп аталады, короче. Только хедшот беріп жаттығып, оттяжка беріп жаттығып, мықты ойыншылардың қатарына кіру керек. Бізде сол шерсма ойыншылар бар ғой, мен ұмыттым. Прям ұмыттырған қалай еді. Трэшер, Азам деген секілдер сияқты, солар секілді мықты ойнау керек, достар. Ема, достар, неге екен білмеймін, мүлдем оттяжка кетпей тұр. Бұл просто біз мен үшін өте жаман. Өте жаман, просто жай ғана, достар, өте жаман. Достар, просто өте жаман, өте қиын. Достар, айырып жатық, easy. Кішкене пинг норм ұстаса осылай, достар. Осылай оттяжкаларды беріп, жаттығып, керемет ойыншылардың қатарына кіруге тырысамыз. Мысалы, мен өзіме ең қатты үлгі тұтатын керемет ойыншы деп санайтын адамдардың бірі, ол менде әрине трэшер және қазақша, достар. Боп басқа онша, басқа ютуберлерді өзіме, короче, мықты ойыншы деп санамаймын. Әрине мықты ойыншылар бар. Олардың подписчиктері, солардың нелері болса ренжімеңіздер. Олар әрине мықты ойнайды бәрі. Шли мықты ойнайтындар. Прям мықты ойнайтындар, короче, былайша айтқанда. Оларды мен санаймын, бірақ сана. Короче, мықты ойыншы екенін білемін, бірақ өзіме өте қатты ұнататын ойыншы деп айта алмаймын, достар, ренжімеңіздер. Мүлде айта алмаймын.
мүлде прям мүлде айта алмаймын шүү. Өзүм ийин катмайтын оюнчулар олар ийин. Орегине санаулу багын айтып кеткен 2 оюнчу. Солар ийин катты мыкты оюнчулар деп санайтын оюнчуларым. Жеңдиңиздер орегине. Кади сиздерге унамаса игер. Олар короче сен олай деме. Биз сонун фандарбыз, фанаттарбыз. Деп маган короче айтпай коюңуздар. Жаман пикирлер жазбай коюңуздар болду. Сиздерге айтарым сол. Әрине хэдшот мен сет қатпаса нормально болса прям мощный берем. Мощный беруге тырысам. Бере алмасам да беруге тырысам. Сіздер үшін бәрі осылай дайындалып, достар, осылай калахария деген сияқты режимдерді ойнап, прям дайындалып сіздер, тренировка ойнап, дайындалып, солай істесеңіздер, достар, сіздерден де мықты ойыншы, мықты хэдшоттар шығады. Оған мен 100% сенімдім, гарантия болып, сенім, короче, сенімді боламын, достар. Осылай мен рейтингта мықты ойнауға тырысу үшін, мықты ойыншылар болып рейтингта қырып жою үшін, осылай дайындаламын, достар, жай ғана дайындаламын. Болды, это мой тактика. Достар, мысалы қараңдар, қараңдар. Ана аяқта бір шей болып, ойбай. Дичу, Стенка. Ау! Достар, кесіріндер шамалы бір кедергілер болып жатыр менде. Ренжімеңіздер, әрине шамалы уақыттар өшіріп қойғаны. Давай кеттік болды. Жалғастырамыз. Иманым қайық қандай жолға кіріп кетті мен просто. Сіздер соткам қатып қалды ренжімеңіздер. Қатып қалмайын ба? Винчестер. Опа, болды. Болды, что болды. Смело джинимс. Вот первым. Раз жақтан әңгіме айтып жатыр, короче. Шақырып жатыр. Мағжан анамнан өзіп. Соның сөзі соған айтқан ғой, інім болғанда. Походу, інім или ағам. Де, қуып кетсеңе, давай кетті болды. Достар, мен өліп қалсам, мен бұларда минус. Мен тірі болсам, бұларда плюс. Деп қуып кетсем. Сотка қатып қалды. Просто сотка қатып қалды. Офигеть. Просто қатып қалған ба. Има соткадан надоел шығарды. Прям надоел. Давай енді. Тұрғызбаш. Тұрғызбаш. Ен өсіп кетіп қалды. Боттар ғой қайтесің. Боттар ғой. Красавчик. Полеон жеңдік. Боттармен бірге ойнап. Бұл жерде ең мықты аттяшник мен болдым. Ең мықты кел мен болдым. Қазір маған ММА деп береді, достар. ММА. Короче, М деген белгі менікі болды, достар. Болды прям менікі. Ең мықты осылай-осылай дайындалып, достар. Сендерден ең мықты ойыншы шығады. Міне, Дед Мага бірінші орында тұр. М-ді берді, короче. Мықты аттяшка, мықты кел. Олар не сіздердің қолдарыңыздан келеді, достар.
мен сіздерге просто так же сенем. Давай сіздерде мұқтойынш болаластыр. Мен кездейчіка мінестер. Әр түрлі сіздерге қызық варианттар жасап берем қазір. Мысал қарайындар, бізде бір қызық вариант дейзем. Кездейчіканы аламыз, қосамыз, и аламыз, қосамыз. Мен қарайындар, мына адамды қосамыз да, е. Сіздер қай бағана боттарға крик, боттар келесі ойындарды жеңіп үшін. Шамал минут күте тұрыңыздар, бағана боттар шақыру керек. Ялдар, ялдарға кіріп ойнамаймыз. Ол ялдар мен сиравына шақырғаннан мен оған пайда түспейді. Мен бір оны көмектеспеймін. Енді бағанағыларда кім бар? Сиравына мен қайсы шақырды? Достар, бағана мен сонда мастерді жеңдім ба? Достар, мастерді походу жеңдік. Мастер жеңдік, просто мастер. Достар, мақтаншылар бәрін жеңеді. Сіздер бағана Калахария режимінде, достар, міне. Мына мастерді жеңдік. Смело, мастер жеңу, ол біздің қолымыздан келеді. Әркімнің қолынан келеді. Менің подписчиктерім қолынан мастердің пытын жауап жеңу өте қолынан келеді. Асатрес шақыр деп отыр, бұл менің досым. Прям мықты досым, керемет досым, жақсы досым. Жатам. Қалай жағдай. Қалай жағдай. Достар, мынау менің ең жақсы, ең жақын досым болып кеткен. Себебі мен бұл баламен бір жыл бойы бірге тұрдым. Бір жыл, ойлаңыздар, дейді. Бір жыл бойы бір үйде тұрдық, короче. Бұл ғана емес, дейді, бұл ғана емес мен. Бір жыл бойы 40 баламен бірге тұрған. Соның ішінде осы бала болды. Бір жыл бойы керемет просто. Просто вышу. Давай, дуосы, дуоки. Достар, сет қатпаса, мен тағы да сондай айтешкаларын сіздерге көрсетіп, рейтингті хедшоттар беріп, көрсететін болам. Достар, әрине, бұның бәрі сіздер үшін. Бағана видео сіздер үшін, осы видео сіздер үшін. Прям топовый видеолар салам. Сіздер просто лайк бас, каналға тіркел, и колокольчикті басыңдар. Мен стрим бірдеңе болса, резк сіздерге келеді, болды кірістер стрим. Керемет, вы топовый стрим болады. Достар, мені қолда, давай, 200 подписчикке жеткізіпсеңдерші, 200 подписчик болды, достар, сендерін басқа айтарым жоқ. 200 подписчик, әрине, көп емес, аз да емес, мен үшін көп емес, әрине, давай, 200 подписчикке жеткізіпсеңіз. Прям вы топовый. 200 подписчикке жеткізіп берсеңдер, достар, мен мега конкурс жасауым мүмкін. 200 подписчик, нормальный подписчик. 100 болса да. Чё за не чекпетті? Өзім түсінмеймін, білмеймін. Достар, 200 подписчикке жету қиын болып кеткен уже. Достар, скоро 200, 500, 1000, 2000. 5000, 10000, 50000, 100000, достар. Солай-солай, бізде тамаймыз. Қарап тұрыңдар, достар, кейін айтпат деміндер. Достар, менің подписчикім азамнан көп болады, қарап тұрыңдар. Азамның подписчикінен көп етіп, прям, актив мош болады. Азам.